Ejercicios de garganta para dejar de roncar. Practicar durante 30 minutos al día los ejercicios de garganta puede ser una manera efectiva de reducir o dejar de roncar. Pronunciar repetidamente ciertos sonidos vocálicos y rizar la lengua de una manera específica puede fortalecer los músculos de las vías respiratorias altas y, por lo tanto, reducir los ronquidos. Intenta los siguientes ejercicios para dejar de roncar. Comienza lentamente y aumenta gradualmente el número de repeticiones que haces. En algunos casos, puedes ser capaz de combinar los ejercicios con otras actividades, como ir al trabajo, pasear a tu perro, hacer ejercicio o darte una ducha. Repite cada vocal, A, E, I, O, U, en voz alta durante 3 minutos un par de veces al día. Coloca la punta de la lengua detrás de los dientes superiores frontales. Desliza tu lengua hacia atrás durante 3 minutos al día. Cierra la boca y frunce los labios. Mantén la posición durante 30 segundos. Con la boca abierta, mueve la mandíbula hacia la derecha y manténla durante 30 segundos. Repite el mismo ejercicio hacia el lado izquierdo. Con la boca abierta, contrae el músculo de la parte posterior de la garganta varias veces al día durante 30 segundos. Sugerencia: mírate en el espejo para ver que la úvula se mueve hacia arriba y hacia abajo.